tirlun. Rydym yn byw mewn ardal hyfryd, y Pryselau, ac mae'n dawns ni wedi ysbrydoli gan y tirlun sydd yn ymgylchu ni. Ardal Walio Williams a geiriau hyfryd y bardd sy'n dechrau'r ddawns. Gwelwn y mynyddoedd yn cael eu creu, fol drygan, can gyfrwy a tal mynydd. Mae'r ddawns yn parhau i sŵn y delyn, cylchoedd sy'n portreadu siap y mynyddoedd a bwrlwm yr addonydd. Gwelwn carreg coffa Waldo yn ganolbwynt amlwg i'r ddawns. Mwynhewch ein portread ni o'r tirlun arbennig o fewn ein ardal perffaith ni. Preseli. Mir fy mebyd, foel drigarn, carn gyfrwy, tal mynydd, wrth fy nghefn ym mhob annibyniaeth barn. Am llawr o'r witwg i'r wern ac i lawr i'r efail, lle tasgodd y gwreichio sydd yn hŷn a harn.